Labang ke Diphu bus stand ban lo don marli. Yo ho. Non ke arni angsam lo. Pu abang ke ali krong phli selam bom lo. Laso ali angsong pen kelang long ke puli don marli yo. Labang ke stadium lo mate di. Oh, labang ke bus stand ban Mahatma Gandhi Park lo yo, bus stand ban along hedi. Labang ke Hill Tribal. Labang ke bus stand ban lo de, ladak abang ke sop ta ingkir lap lo. Anta adhok atum ke ladak si van titi he bus hedi, arni angsam bibi abang. Anta adhok atum do ladak pen ta hedi, bus adhok atum ke damdam do konat nini hedi. Yo. Sop ingkir lap lo ladak thuwe. Labang bus stand ban lo, gari lahai helo yo, hem konglong hedi. Hui, Assam University atum dak seng pot hip bo. Labang Blue Moon, Kareng Travel. Ladak abang hedi. Ladak pen abang si di flyover hall adung pen si di flyover lo. Anke lahai abang si di. Lapu abang si free pu yo. Lapu abang ke department along, department along le pinang mate di. Anke lapu abang ke labang si non ateng pado thot pu don marli. Oh, non neli kedo hedi, ladak bus stand ban along abang si dolo. Anke ladak flyover aphan hedi. Yo, anke la neli nung kedo labang hedi. Labang ke post office don marli di. Yo. Arje kachelar lok lo de, Diphu ke arje kachelar lo. Anke ladak abang hedi, dak abang hall asong teng la flyover angsong lo goi dam pu yo. Labang ke post office lo mati di, la post office ta thengdak ko bon. Labang department pinak mati. Yo, laso angsong lo itum dam ning yo. Yo de, labang ke ladak ke Langpidengki bank athengno lo. Amat la post office adung abang lo de labang ke, lake lapu pu hedi, bojar pen hedi kehithi pen lapu pu kachepar aphan lo labang ke. Lapu ta lo, anke lapu ta lo. Lasi haman chadem plong te laso angsong abang si dam nangpo yo. Lahai along abang bat bipin lang angsong la hedi. Anke hala abang ke Vishal. Lahai along abang angsong bat bipin lang don marli. Yo. Anke ladak hedi motang lo pulote langmepik anji, angsong pen a-view hedi langmepik anji. Yo. Laso angsong lo itum dam ning he yo di. Lahai along abang ke bat bipin lang hala Rongpharpi Rongbe, aphrang Rongpharpi Rongbe bi adung, mane hala stadium adung along abang hedi lahai along abang angsong bat lap lo. Lahai along abang chor chor lap lo hedi, anta lahai along abang dak kebat nangpo saide lo yo, lahai hedi. Hedi, nanglitum aphan ta neli nang-update bompo, ladak Diphu abang ke hedi, la flyover le ketang lo pulote dak ke arje kachelar kapangcheng lo don marli. Aphrang phrang arje ke ilitum theklongle lo anpar ke hedi. Langmepik an lo non ke, ako la tangthai lo pulote hedi, monit dopik anpo. Flyover nang si tanglo pulote hedi, la room yo hedi, la kulat pipine lahai dopo, monit dopikpo don marli de, anke lale ketang lo pulote hedi, monit hedi, kesang ta kesangpikpo. Laso angsong lo yo, itum ateroi nangpo ke. Ingtui phrat la, non laso angsong si lahai atum bat lang yo. Yo, la flyover kaselam lok mati di. Tovar he, amat jo. Kekek kangkang saide lo, monit atum kedam abang da bo. Bojar pi dam tovar lo pu abang de don marli. Jo. Ye, pu pen nangpaklang nangpo ho. Ingtui ta ni ko laso angsong yo di. Oh, lake nangpasun ponjir lo ko ya ho. Oh, ladak pen abang hedi, pasun ponjir lo, ke ladak abang angsong bat bela. Ke lapu abang ke hedi, sop bojar pi kedam ha tovar lo. Ke lasi nangcheplap piak po yo. Dak abang hedi, aphrang Rongpharpi Rongbe kumlin kebi thai lo, dak ke la Jonto Rongpi hem thengno hedi. Lahai akreng pen le yo kerung rung yo, an kethethe mati yo di. Yo, akreng lapen hala chot yo. Aphrang ladak, aphrang rurai thai lo bo, dak krephit thai lo bo. Kerung kecheng homoi he. Lalo, ladak abang. Oh. Anke ladak abang si hadak lo krephit thai lo don marli, amat non abang ke ladak kapadu lo. Anpar arak kelong kaprek kaprek thai abang tang lap lo mati di. Amat ladak dolang. Ladak abang erong pu lapu pu tovar lahai block thailo. Yo, tovar lahai block laplo. Yo. Diphu arje kachelarlo don marli dei, lale ketanglo pulote angsong flyover ilitum te roi longpo. Arje kachelarlo ke, lapen monit ta konane pen hedi monit ta dopikpo kevang. Oh, don marli, non ke hedi, neli non kedo ke ladak pilo, field athengno hedi, ladak field athengno do ladak Congress office. Oh, langsong ma labang Congress office ma hedi, laso athengno lahai along abang ke angsong hedi, angsong dhalai thaithailo don marli, lapu pu hedi, lapu pu akungkung chotlo. Angsong he. Langmepik an arum thu ke yo, apu sa kethe susu si. Oh, pu abang ke labang ke kasai stadium lo mati hedi. Ke lahai along abang jo. Non si angsong ke bat loklok lang ladak chotlo ke hedi. Tangta prang. Moning ningkan isi anta nangne pu bodak ke ho. Chat ulo le hedi. Yo dei. Kekim kerang lokloklo don marli. Lahai along abang hedi angsong. Angsong tangthai tangthailo. Lahai le ketanglo pulote hedi ladak Diphu apirthe ke mane non pensi arje kachelarlo lapen prekpik anlo don marli. Mo tanglo pulote hedi monit dopik anji. Yo konane ne pen apirthe pen hedi ladak monit nangchanpikpo yo. Lake angsong tanglaplaplo. Arum hedi don marli ladak abang hedi ingsam dopo la field ma field lapu anung abang hedi ladak tovar do mati hedi. Anke la angsong abang ke yo. La angsong abang ke flyover lo mati, angsong abang flyover. Mane labang hedi, pilo nanglitum jongsi Lumding Road pen jongsi nanglitum vang pulote lake hedi direct Manja kedam tovar lo. Jongsi kasoisi pulote hedi. Anke la tangpo. Ketangte aphan non ningkan isi, mane moning aningkan lo pulote ladak ketangpo. Oh, lahai angsong bathai bathailo. Jo. Lapu along ta hedi kebat kebathailo, angsong lahai dolang ye ho. Ladak abang ke angsong lahai ta tanglaplo. Anke lapu abang angsong la kam klembomlo. Yo. Labang Diphu Kasai Stadium lo. Lapen laso angsong pen lo pulote hedi langmepikpo, view hedi langmepik anji ladak. Lahai along abang tangta prang jo ho. Lasi nanglitum ta hedi lahai tangdetlo pulote la arum pipine lahai dukan somar ta ho kulat somar lahai hedi kebi athai dopikji. Laso lo pulote ilitum Karbi atum jongsi hedi chobidunde pulote hedi bang aso si nangpleng hokpo lasi non pen hedi nanglitum chesik bomoi don marli dei ho. Pen lo kerungrung yo. Kam nang-ethe lahai ari ke yo dei. Lapen lo kreng pen apavungvung he. Kaparungrung abang ko labang ke. Anta la tai si hini dak jai titi. Yo. Labang ke ha bai lahai abang isi hini dak jai lo mati yo dei. Amat labang ke kevar lo latum. Dak abang ke Joysing Doloi Auditorium Hall yo. Pu abang la tovar non la kaselam long ma hedi, lapu abang ke krim sim hoi le yo. Mo lahai along si hedi tanglap jatlaplo pulote. Lapu ta hedi pangthirleppo. Rongnihang lo ladak forest office do mati dei. La forest office la non la vangkui an nachot yo kangton anke la vangkui pen ke hadak pen ne choman lo mati dei. Anke dak pensi ho. Yo. Anke dak pen abang si pu pachar lengponji rupo don marli. Diphu arje kacheprek pu hedi. Cheprekpik anlo, la non la flyover tangdetlo pulote cheprekpik anji. La itum la flyover ta damlongpo mati dei. Anke RVRA mane view theklongpo mane langmepik anji don marli. Dak pensi pudampo. Anke ho labang dak abang asapso arlo jirpo mati. Arlo jirpo anke dak pen thu ke ha bus stand. Lo itum la flyover angsong itum damlongpo. Damlong daprangpo. Itum Karbi Anglong Diphu ta hedi langmepik. Neli ke non pen lo dei, nanglitum aphan nangpaklang le yo. Anke non nangpaklanglo mati dei. Anpar ke mo la ketang homoi, opening homoi lo, nanglitum aphan nangpaklang thu hedi. Non pen nang-an tanglo yo. Angsong pen damlo pulote hedi a-view langmepik anji. Oh. Lasi Diphu la pine ningkan phli pho kevangve atum abang hedi mo la tangdet ho, ahut si vanglo pulote manghu han nang manghu hak asonpo don marli. La vangver atum abang thangthelo hedi. Amat mo la tangdetlo pulote ari pi pirthelo ma pupo. Non ke arni kangsam lo mati di. Yo, non abang hedi, laso athai along abang hedi. Ha angsong neli karlu dam yo de, angsong arlu dampo, anke lapu a-view nangpaklangpo de. Lapu a-view nangpaklangpo. Kangtui susi. Oh. Yo. Angsong pen si di nanglitum aphan nangpaklang yo, angsong a-view hedi. Mo jongsi ladak tang-et jat-et lo pulote hedi. Laso ali angsong pen kelang long ke puli dom arli yo. Labang ke stadium lo mati di. Stadium along ke lapu abang ke, lapu abang hedi, tang thai athai lo. Yo, lapu abang hedi. Ho, lahai atum non klembomlo yo ho. Yo. Angsong senar lukrak lo. A-view langmepik lo angsong pen thuki. Oh, neli ke hedi, non kedo, la flyover angsong si dolo. Amat hedi la field pen anung hedi, ladak field anung la Congress office pen. Laso athai lo adung pen mat ke hedi. Ladak abang angsong ma hedi her dom arli yo, sob plaster athai lo. Neli non angsong si dolo yo. Labang neli angsong si dolo. Lapen lapu abang ke aber abang hala abang ke field lo hala ke. Ladak khela dobom non ta hedi. Yo. Lasi hedi dom arli Diphu ke non hedi arje cheprekpik, arje chelar-et lo mane. Lasi mo la tangdet jatdet lo pulote hedi ako lapu ansose Diphu ke le di langme thulang langmepik anji. Lasi la tangdet an lo pulote hedi ilitum la arum lo, la arum ajo abang ke ilitum kulat pipine lahai kachobidun long thaiji mene. Lasi rong atum pen hedi ladak hedi athai nangcheraidun nangpo, ilitum Karbi Anglong ilitum masi hedi chejor chelang nangpo ili. Angsong arni kangsam lo, anke la non abang ke lahai abang ke sob hormu saidi lo. Labang ke tangtang lo, labang ke hedi. Mo laso athak abang si ilitum dam nangpo, gari motor ilitum cholai nangpo. Lapu pu, four way hedi, lapu two way, hapu two way lo. Jo. Anke lapu pu hedi akungkung chotlo ke tangte he, akungkung tanglo anke la, akungkung anke la angbong jongsi patang thai lo pulote hedi ketanglo lahai along abang ke. Jo ho dei. Nangchelar bom, nangprek bomlo. Jo, lasi nanglitum aphan hedi la aphrangsi he neli nangpaklanglo, lapen neli channel hedi nanglitum subscribe iknoi. Lapen hedi ilitum aphan sosi ilitum Karbi Anglong ne nanglitum aphan nangpaklang aphan neli borpi bor-ipiklo, lasi kaima nanglitum aphan nangpalang longverji aphan neli hedi ason ason a-video nanglitum aphan nangpaklang ponbomji. Lasi nanglitum hedi la neli channel abang kahumri kenangsot, nanglitum kelang pen neli pen kosonsi kachingki lo-ing ma labang ke nanglitum comment along nangpinoi, comment pen nangtokoi, comment pen nangtoksi anke neli kethek an mane kachini an abang ke neli comment pen nangthan thupo. Lasi ilitum kachingki neng ke comment pen chotlo. La non video pen hedi neli la na lahai nangpaklang abang ke ipo ini neli si nangpaklang chotlo mati. Jo lapulo. Amat angsong abang langmepik jo ho. Dei. Jo lapu abang ke. Jo, ingring vi dom arli. Jo ho. Jo kangtui sose jo ho. Dei, jo lahai ke. Jo ho. Anke labang flyover. Langmepik. Jo ho. Anke pu langdam nang long long ni. Lahai along abang hedi, chorche pinpin lang la, lahai along abang hedi. Mane la post do mati di, la post chingden chingden chotlo kechorche he. Anta ang kechor tangsi onglo. Athai di angsong vanglo pulote mepik, non ke arni kangsam mati di. Arni kangsam lo non abang ke, porphai, non abang ke baji 5 lo arni kangsam hedi. Neli ladak hedi nanglitum aphan nangpaklang nangpaklang pu neli ajirding piklo, puvoiphit tame pini apor chi-en pen hedi nanglitum aphan neli nangpaklang longlo, lapen neli ning ingsam piklo nanglitum aphan nangpaklang long apot, lapen lason thakthak nanglitum ta hedi neliphan la comment like nangpidun iknoi. Lapen akaprek kaprek neli video nangpibom bon nanglitum aphan hedi. Jo, ladak abang ke la field chingden lo mati di. Jo ho dei, arum thu ke di puma si kelang vi pi. Arum kelang vi an normally. Jo ho. Non hedi, ladak angsong kebat be dolang. Hala abang ekreng lo, la non parjap phlong hedi. O, la labang ekreng lo, labang ke nohok ta kalilo ilitum, la aphrang ke ilitum hala Rongpharpi Rongbe ladak Jonto Rongpi adung ladak, field adung ladak si ilitum, Rongpharpi Rongbe akumlin ladak si kebi mati di. Lapen kerungcheng ke laso athai along abang si kerungcheng lo puvoiphit tame hala kreng pen hedi asapso paklo phit lo laso amoi abang hedi. Amat non abang ke ladak chotlo kebatji ladak anke hedi kaprek kaprek athai abang ke batlap lo. Ladak jongsi kebat ketang lo pulote anke angsong abang kebat abang tanglap lo anke la angsong la dhalai chotlo anke. Lasi di neli nanglitum aphan nangpaklang lo, don marli lasi choro pik lo nanglitum aphan hedi ladak, Diphu komantu si neli ladak hedi Diphu flyover nanglitum aphan nangpaklang lo ma pu neli hedi kaita nening do-e lo puvoiphit tame pini abang nanglitum aphan nangpaklang longlo lapen neli mate ladak, nanglang longlo. Lasi Nanglitum kanghon pen hedi neli channel lapen like subscribe pi iknoi lapen nanglitum hedi kaprek kaprek nanglitum aphan neli paklang ponlong ikbompo. Amat lapu abang hedi dam-elo atum, lapu abang dam nanglo. Hadak pen abang hedi ladak abangke asapso angsong hedi, angsong ladak abangke batbe lang, anke labang le hedi, laso hem abangke labangke Congress office lo. Itum la location nang laso siri lo. Ho arum sian lo, lasi nangkarlulo netum hedi. Anke lahai along abangke non abang si hedi angsong lahai. Non abang si kam keklem loklok lang hedi. Jo. Jo, lapu abangke lahai abang hedi. Lahai abang angsong plaster laplap lo. Anke lahai abang batbe lang. Kebatpo lahai ta hedi, penap penap di kebatpo lahai along ta. Dak chotlo jo non ke. Dak abang si aphrang Rongpharpi Rongbe akumlin kebi athai lo, la non la kreng pa-ut kok athai lo jo. Lahai along lo, lahai along chotlo non ke rongri. Lahai along si rong thai lo plong hedi, anke angsong hedi, angsong dhalai chotlo anke. Pini ladak hedi Diphu flyover along a video mate nangtum aphan neli nangpaklang hedi. Nangtum aphan advance pen nangtum aphan nangpaklang labangke, pini a video abang hedi lapu-an le ingtongkok. Dome thakme so aphan ade kurvangthu. Along mo along kaprek video along le ako chetongthu nang. Lasi dome thakme so aphan ta kurvangthu. Bye bye.